wussan ineggura, i yenna Ṛebbi, ad smireɣ seg ṛṛuḥ-iw ɣef medden irkul. Arrac d tiḥdayin-nwen ad ciren, ilemẓiyen-nwen ad sen-iweḥḥi Ṛebbi. Imɣaren-nwen ad argun tirga. Anɛam, Ṛebbi ihḍer-as i bunadem mačči tikkelt kan, lameɛna berdayen neɣ tlata iberdan s targit neɣ deg uweḥḥi deg yiḍ, deg lweqt mi yeṭṭes bunadem ɣef lmeṭraḥ-is. Deg lweqt-agi, isefhem-asen i medden lebɣi-ines, iwakken ara beddlen tikli, ur ttkellen ara ɣef iman-nsen s zzux. S tirga, ixebber-asen ɣef uderbuz yettrajun umcum, iwakken ur ttwaɣelben ara. Tikwal yettɛettib bunadem s lehlak, s leqraḥ arma yugi lqut. Imiren mi ara yendem bunadem-nni, ideɛɛu Ṛebbi, Ṛebbi ad t-iqabel s lefṛaḥ, ad t-yerr ɣer lxedma-s. Bunadem imiren ad icehhed i leḥbab-is, ad sen-yini, denbeɣ, lameɛna iserreḥ-iyi Ṛebbi, ur yeǧǧi ara ad mmteɣ. Tura ara idireɣ di tafat-is. D tidet, acḥal d abrid i yexdem akka-gni Ṛebbi s bunadem. Wissen ma yella yiwen iḍ-agi islan i ṣṣut Ṛebbi. I nekkni iḍher-awen s targit, deg uweḥḥi deg yiḍ, neɣ s wayen ay teslam di nnuba-agi lexbar n lxir. Ur qellbet ara iman-nwen ɣef ṣṣut-nni, alaxaṭer ihder-awen i lxir-nwen kan. Ḥessiset i teḥkayt-agi n ṣṣeḥ ɣef yiwet teqbaylit yeslan i ṣṣut Ṛebbi di targit. Lyaqut d taseḥḥart yettwassnen ɣef lecɣel-is deg tmurt merra. Yiwen wass, yehlek mmi-s. Truḥ tessuter-as ddwa i yiwen yettdawin s yisem n Sidna Ɛisa. Akken ay teqqim tettraǧu nnuba-s, tesla i kra imeslayen deg wawal Ṛebbi i tt-yewten deg wul-is, armi tendem ɣef ubrid n dir ay tetbeɛ, tebɣa ad tettaxer fell-as. Acḥal d abrid ddurt-nni tuɣal ɣer texxamt n ddwa s mmi-s ihelken, mkul tikkelt tesla imeslayen n lxir deg Inǧil, i s-ifkan amenni ad tettaxer ɣef ssḥur-nni i tetbeɛ. Lameɛna mi yeḥla mmi-s, ikkes-as unezgum, tuɣal ɣer ubrid-is n dir. Tettu imeslayen n tezmert ay tesla, tettwaɣleb tikkelt nniḍen s tazmert n Cciṭan. Deg wass-nni, teqleb iman-is ɣef ṣṣut Ṛebbi, tesɣer-d ul-is, testaxer wiyaḍ ɣef tmesliwt deg wawal n Inǧil. Ɛni tḥesbem iǧǧa-tt Ṛebbi? Ala, itbeɛ-itt. Ur tesɛi ara lehna merra deg wul-is, armi yiwen wass mi testufa, tufa iman-is tikkelt nniḍen gar tilawin deg texxamt n ddwa. Ur tehlek ara, lameɛna amzun tettwajbed s imeslayen-nni n tazmert n Ṛebbi. Ass-nni, tin iɣran Inǧil tessefhem-asen i tilawin inejmaɛen akken ad d-yuɣal Sidna Ɛisa ɣer ddunit, ad yeḥkem ɣef wid idenben, ad yawi wid itteklen fell-as i leslak ɣer lǧennet yid-s. Lyaqut tedduqqes. Ɛni mačči d leɛca ay turga targit? Di targit-nni, ibedd zdat-s Sidna Ɛisa di llebsa ilemmɛen, yenna-yas, ad d-uɣaleɣ ɣer ddunit, ad awiɣ wid akk yumnen yis-i ɣer lǧennet. Lyaqut tecfa akken ay d-tuki s lxuf. Tekfel-as tidi imi teɛqel ur thegga ara nettat i wass-nni. Ul-is yeččur d lbaṭel, ad truḥ ɣer times lukan ad d-yas Sidna Ɛisa ass-nni. Iɛedda ddurt, Lyaqut tufa iman-is tikkelt nniḍen deg texxamt-nni, teḥsis i wawal Ṛebbi. Tbedd zdat tilawin merra inejmaɛen, udem-is yecceɛceɛ s lefṛaḥ. Teched zdat-sent ɣef laman ay tesɛa deg wul-is deg Sidna Ɛisa. Tenna-yasen tebɣa ad t-tetbeɛ. Tenna-yasen tumen yefka iman-is d lefdi ɣef ddnub n ssḥur ay texdem. Tid akk yellan dinna, muqlen ɣur-s amzun tehbel. Mcawaren deg wagar-asent amek ara ɣelben Lyaqut, ad tt-rren ɣer ccɣel-nni n zik. A leḥbab, ittwakteb deg Inǧil, mačči ɣef lǧetta d idammen i yella umenɣi-nneɣ, lameɛna ɣef lmirat n ṭṭlam, ɣef lerwaḥ imcumen ilan deg imukan ɛlayen. Daymi, refdet lḥerǧ n Ṛebbi akk iwakken ara tzemrem ad tɛaṣum tiḥila n Cciṭan, ad tṣeḥḥim deg yir wass, mi ara tɣelbem kulci, ad tbeddem ad tǧehdem. Seǧhdet iman-nwen deg Ssid, di lǧehd n tezmert-is. Cciṭan ur ittserriḥ ara s ssehla win ilan zik d ayla-s. Lameɛna, lḥemdullah, tazmert n Sidna Ɛisa teǧhed akter n tezmert n Cciṭan, imi mkul tazmert d lḥekma ttunefken-as sɣur Ṛebbi. Ma nettaṭṭaf deg-s, ulac ayen ara nugad, ama d tazmert n Cciṭan, ama d akellex d ccum n lǧiran d watmaten-nneɣ. Ulamma jerrben-tt tilawin, fkan-as tikciwin i wakken ara tuɣal ɣer ccɣel-is n zik, Lyaqut tugi ad tserreḥ i lefraḥ d tazmert ay tufa deg Sidna Ɛisa, ad teɣleb tazmert n Cciṭan i tt-icekklen zik. Turga diɣen, teẓra Sidna Ɛisa deg llebsa ilemmɛen ibedd tama nniḍen deg yiger ikerzen, isiwel-as ad truḥ ɣur-s. Nettat teḥseb deg yiman-is ur tezmir ara, imi tewɛer tikli. Lameɛna yenna-yas: "Ur ttagad ara, alaxaṭer lliɣ yid-m, d ayla-w i telliḍ." Dɣa tedda ɣer zdat s laman, ur tettkel ara ɣef tazmert-is ad teɣleb ccer, lameɛna akken ay tettkel ɣef Ssid-is, tuɣal d lɣaleb. Anɛam, Ṛebbi ihder-as i bunadem mačči tikkelt kan, lameɛna berdayen neɣ tlata iberdan s targit, neɣ tikwal ittɛettib-it s lehlak d leɛtab, armi yugi lqut. Nekkini cfiɣ ɣef yiwen uqcic n 12 n sna deg leɛmer-is, isem-is Ɛebdennur. D agujil meskin. Isɛa yemma-s, lameɛna baba-s ilan d ameksa, immut, iǧǧa Ɛebdennur ad iḍebber ɣef at uxxam. Tikwal ass n ssuq, ad iruḥ ɣer ssuq, ad ixdem i wakken ara yerbeḥ kra iṣurdiyen. Yemma-s tesmetra. Mi yestufa saɛa saɛa, Ɛebdennur ad iruḥ ɣer uxxam n lmumnin n Sidna Ɛisa s warrac nniḍen. Ɛejben-as tiḥkayin i yesla dinna, yerna yerbeḥ iceṭṭiḍen sɣur-sen, dawan-t mi ihlek. Lameɛna, ila kra n wawal ur s-neɛjib ara. Medden-nni dima qqaren immut Sidna Ɛisa ɣef ddnubat n wat ddunit. Ɛebdennur yesla sɣur baba-s belli medden-agi d lkufar, alaxaṭer Sidna Ɛisa ur yelli ara d mmi-s Ṛebbi, ur immut ara ɣef ddnubat n wat ddunit, d nnbi kan i yella. Issen diɣen nnbi n yinselmen d Muḥemmed. Yiwen wass, isiwel-as ccix lemdarsa, yenna-yas: "A Ɛebdennur, ass-agi ur keččem ara ɣer leqraya-nni s warrac nniḍen ad teḥsiseḍ Inǧil. Lameɛna bedd ɣer berra, ɛass wid merra ara ikecmen ɣer dinna. Dɣa as-d ɣur-i, ad iyi-d-tiniḍ wid yettruḥun ɣer dinna." Ɛebdennur ifreḥ, iqbel ad ixdem akkenni, alaxaṭer iskaddeb-it ccix, yerna yefka-yas kra i leɛtab-is. Tameddit-nni, akken i keččmen arrac nniḍen ɣer leqraya n Sidna Ɛisa, Ɛebdennur ibedd berra, ikellex fell-asen, iɛeggeḍ: "Acu yellan gar-i yid Sidna Ɛisa-nwen? D uday i yella." Ibedd dinna, iɛeggeḍ, iɛeggeḍ, armi yeɛya, iruḥ imiren ɣer ccix ad izenz leḥbab-is. Wid illan di texxamt-nni ḥessisen i yimeslayen n Yinǧil, deɛɛun Ṛebbi ɣef uqcic-nni s yisem n Sidna Ɛisa. Ddurt akkin, Ɛebdennur yuɣal ɣer umkan-is zdat tewwurt n lmumnin n Sidna Ɛisa. Yerwa leɛyaḍ d ukellex ɣef wid ikeččmen ɣer dinna. Ma d wid ikeččmen, ur t-reggmen ara, ur t-ǧawben ara, lameɛna ṭṭalben i Ṛebbi ad iɛfu Ɛebdennur s yisem n Sidna Ɛisa. Ddurt akkin, ulac Ɛebdennur zdat tewwurt, alaxaṭer ihlek nezzeh. Telt yyam ayagi, netta yettnazaɛ ɣef lmeṭraḥ-is, armi tusa-d yemma-s ɣer lmumnin n Sidna Ɛisa, tḥell-asen ad d-asen ɣer mmi-s iqerben ɣer lmut. Nutni ur stufan ara, imi aṭas imuḍan i yellan, lameɛna nnan-as ad t-tawi ɣer dinna. S leɛqel tusa-d, tebbibi-t ɣef weɛrur-is, tessers-it zdat tfermlit. Ɛebdennur yugad imi yecfa ɣef rregmat i yergem, ɣef leɛyaḍ i iɛeggeḍ ɣef Sidna Ɛisa zdat tewwurt-nsen. Lameɛna s ddwa i yeqbel yuɣal yeḥla. Yiwen wass, akken ibedd zdat tewwurt deg uxxam-is, mazal yulwa-s i lehlak-nni ihlek, tɛedda tfermlit i t-idawan. Ɛebdennur isellem fell-as, yenna-yas: "Bɣiɣ ad kem-ssutreɣ kra. Acu ɣef txedmeḍ-iyi lxir imi ɛeggḍeɣ, regmeɣ Sidna Ɛisa-nwen?" Tafermlit tessefhem-as i uqcic-nni amek Sidna Ɛisa iḥemmel-it, i ulama Ɛebdennur yergem-it. Akken i s lmaḥiba n Sidna Ɛisa yellan deg-sen, lmumnin-ines xedmen lxir i wid i sen-ixedmen ccer. Daymi i s-fkan ddwa i Ɛebdennur, ulama iṣub isem n Sidna Ɛisa. Aqcic-nni yuɣal yendem, isetḥa. Imi ɣer tura ur yufi wara di ddunit-is win i s-ixedmen lxir akkenni. Iɛedda ccher, yuɣal ɣer leqraya s warrac nniḍen, tura ur ikellex ara. Lameɛna iḥessis i Inǧil. Ɛni yumen? Ɛni iqbel Sidna Ɛisa am umeslak-is? Ur ɛlimeɣ ara. Lameɛna, acu i bɣiɣ ad ken-sfehmeɣ a leḥbab d wagi. Ṛebbi ihder-as i bunadem tikwal s tirga, tikwal s lhelak, tikwal s lḥala n dir, deg-s i yettwaf. Isken-as i bunadem ccum ilan deg wul-is. Ismektay-as ɣef uderbuz d leɛquba i t-ittrajun ma yugi ad indem. Saɛa saɛa s targit am lyaqud, bunadem-nni ad iẓer Sidna Ɛisa ibedden zdat-s, i s-iqqaren: "Ur ttagad ara, lliɣ yid-k, ulamma yewɛer ubrid ilan zdat-k." Isfehm-as, akken i s-isfehm i lyaqud, belli ur ittɛeṭṭil ara ad d-yuɣal ɣer ddunit, ad yawi wid yumnen yis ɣer lǧennet. A leḥbab, imken Ṛebbi ihder-awen s targit neɣ s lhelak neɣ s nnuba-agi, lameɛna ulamma ɛejben-awen imeslayen i tsellem, mazal ur tendmem ara, ur tqeblem ara Sidna Ɛisa am umsellek-nwen. Tugadem medden akteṛ ay tugadem leɛquba n Ṛebbi? Lxuf-agi d tazmert n Cciṭan. Lameɛna Sidna Ɛisa yesɛa tazmert iɣelben tazmert n Cciṭan, iqqar-awen: "Ur ttagadet ara, lliɣ yid-wen." Ittwakteb segmi yehder Ṛebbi zik-nni s lenbiya i lejdud-nneɣ seg lweqt ɣer lweqt, s iberdan imxalfen, ihder-aɣ deg wussan-agi ineggura s Mmi-s, nni irra d lweṛt leḥwayeǧ akk, s yexleq ddunit diɣen. Imi netta d aceɛceɛ lɛaḍim n Ṛebbi, d ccbiḥa n yiman-is, diɣen ittbedday leḥwayeǧ akk s wawal n tezmert-is, mi yuqem azizdeg n ddnubat, iqqim ɣer uyeffus n Ṛebbi, deg imukan ɛlayen. Mkul tazmert, lḥakma, ttunefken-as i Sidna Ɛisa ilan d ṣṣifa n Ṛebbi. A Leqbayel, Ṛebbi ihder-awen aṭas ayagi s iberdan imxalfen. Ass-agi, ma teslam i ṣṣut-is, ur sɣaret ara ulawen-nwen. Ṛebbi iggul ɣef wid isɣaren ulawen-nsen fell-as, ɣef Sidna Ɛisa, yenna-d: "Ur keččmen ara ɣer ṛṛeḥma-inu, ur zmiren ara ad kecmen deg-s, imi ur uminen ara." Akken i s-truḥeḍ i Ṛebbi, ad ak-iruḥ.